Koinei te rā tuatahi o te hui a te Rōpū Whakamana i te Tiriti ki te whakarongo ki te take e pā ana ki te reo Māori ki roto i ngā ratonga tūmatanui me ngā manatū kāwanatanga. Ko te ngako o te tono Wai 3327, ko te mahi a te kāwanatanga hei whakapōrearea i te rangatiratanga o te reo Māori, te mana o te reo Māori, ā, kotahi wiki te roa o te noho a te Taraipiunara o Waitangi ki te whakarongo ki taua tono. Nā tētahi o ngā iwi o Tauranga Moana, nā Ngāi Te Rangi te tono nei i kōkiri i te mutunga o tērā tau, whai muri iho i tā te kāwanatanga whakahau kia noho mātāmua ngā ingoa Pākehā ki runga ake i ngā ingoa Māori i roto i ngā manatū tūmatawhānui. Hei tā Roimata Stanley Kaweroa, Kua poroa kētia te maha o ngā kaupapa Māori, ā, ko ngā kura o roto o Ngāi Te Rangi ētahi e whai pūtea iti noa ana ki te whakahaere i wā rātou marautanga Māori. Taupatupatu ana o roto i a koe e tuku ana i ēnei o ngā pātai, anō nei e mea ana he rerekē te reo Māori ki taku oranga tonutanga. Ko tēnei o ngā kaupapa e kite ana i ngā tamariki haututu nei. Me te whakaaro, ā, me te whakaritenga o mātou o Ngāi Te Rangi, ko te tamaiti haututu me whai i tētahi atu rautaki kia puawa ia. Ka haere tonu tēnei hui e pā ana ki te tono 3327, arā Wai 3327 mō te roanga o te wiki nei, arā tēnei wiki kei mua i a tātou.